How are you feeling? Well, wala. Bagong ligo na po si Bella namin. Ayan. Wow. Ang ganda. Pretty, pretty. Say hi to my video. Bella. Yan guys. Inaabangan na naman yung mga chichiburiching alaga. Ayan. Well, hi guys. Ako po si Bella. Ang ilong oh. Go, run. Run. Whoosh. Ayan.